Kak, batuk ya? Iya. Gimana ini? Minum apa ya buat batuk? Tolak angin. أنا لا أتكلم العربية. Tuba nggak boleh pulang ke Turki, join. Siapa sih itu? Kok namanya Tuba nggak boleh? Siapa ini? Ini siapa? Kak Angel ini? Kak Angel! Aduh, Kak Angel. Kak Angel, kok gitu? Kok nggak boleh? Masa nggak boleh? Nah, ketahuan. Iya kan? ID-nya masih Angel WJS. Udah 2 minggu aku di Indonesia, guys. Aduh, lupa. Kapan ke Turki? Belum tahu. Belum tahu, tapi good news. Kita mau extend, reschedule. Nanti kita lihat. Post. Gitu, udah. Laporan, guys. Bang Lukman ini apa ya? Profile fotonya. Wih, WJS ini. Cucu. Kak, batuk ya? Iya. Gimana ini? Minum apa ya buat batuk? Tolak angin. Sakit. Jeruk hangat. Ih, nggak suka jeruk. Jeruk. Kaisar. Kaisar Langit, terima kasih. Kita PK nggak, guys? PK nggak? Ayo nggak? Gas nggak? Udah love-loveran belum? Udah absent belum? I'm in Turkey right now. Wiu, bayuinin dong. Halo Tuba, halo Kaisar Langit. Udah? Let's go. Itu kok sama Amal dulu, coba.